Ayo, talèkong nyarè gendhing tong-ontongan oleh Bapak Mojo, ya. Dari grup Aleng-leng nyarè gendhing Pangkor Sè Molja, Bapak Mojo. Putra Palaongan, selamat jalan. Sita toron, ya, Sita. Sita toron. Sita. Pangkor Roma-roma, iyâ, è grup Aleng-leng, ampon tan bârâ' kalongghuwân. Sè èpimpin Pak Kalèbun Agus Pandi. Pak Kalèbun Agus Pandi, panèka pimpinanna. Rowa bâdâ Pak Atmojo, panèka calon mabâli. Jhughân Sunardi calon mabâli. Tarètan Hadis, Apel Ridho. Ayo. Oleh grup Aleng-leng. Wah, bagus oleh Bapak Mojo, grup Aleng-leng yang di bawah pimpinan oleh Bapak Agus Pandi. Wah, Matlawi Sunan Karingsegi. Yang diwakili oleh Saudara Ridho. Nèko bâdâ grup Aleng-leng. Wakil ketuana nèko Apel Ridho Suhartini. Rowa bâdâ Apel Ridho, lè'. Tarètan Sunardi, rowa Apel Santoso. Bilâ Pendhawa Limo arowa Lasmono jhughân Edi. Rowa Aleng-leng sè dhâri ampon tan bârâ'. Katowana Pak Kalèbun Agus Pandi. Bilâ Aleng-leng tan topa' Kalèbun Agus Pandi. Wa' Hadis. Bâdâ Pendhawa Limo. Limo. Rowa Alek Pendhawa Limo jhughân tarètan Ahmad. Rowa Zainal wakil grup Perkasa. Napa polè rowa bâdâ tarètan Matrasid, ghânèka pon ongghâ jhughân. Agus. Bulân 11 tangghâl 18. Apel Samsono anèka sè akarjâ'â pendolimo. Longko laris, Pak Kalbun Sambati. Sè èkoca' Garuda Sembilan Dewa. Arowa Fauzi ta' katèngghâlan Longko Laris. Ta' marè kerrong, Lè'. Pendolimo ghânèka bâdâ è panggung. Bagus. Bulân 11 tangghâl 18. Apel Samsono sè akarjâ'â. Grup Aleng-leng yang di bawah pimpinan oleh Semolja, èngghi ka'dinto Bapak Agus.